Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Neos, enn konpagni aerienn italienn, finn efektie so premie vol komersial gramatin ver Moris. Sa avion la ti ena 308 pasaze abor ek li pou vinn lor Moris sak mardi depi Milan ek Rom. Ekotourism ki form parti dan nou lindistri touristik, sa mwa la Lil aux Aigrettes ti a loner pandan 5 minit dan zournal televize 20 heures dan France 2. Plis ki 6 milion telespektater inn resi get nou rezerv natirel. Emision Focus de la rédaction aswar li akse lor sitiasion enerzetik. Enn de bann mwayin pou kapav zer sa sitiasion la, se bizin ekonomiz elektrisite a tou pri. Lor plan internasional, ti ena enn seism dan lenor Kaliforni, akot finn ena de mor. Neos Itali finn efektie so premie vol komersial gramatin ver Moris. Sa avion la ti ena 308 pasaze abor ek li pou vinn lor Moris sak mardi depi Milan ek Rom, akot li pou rant Moris merkredi. Li pou answit retourn ver sa bann destinasion la. Sa pasaze la ki res Triolet ti parmi bann premie pasaze abor vol komersial Neos ver Moris zordi gramatin. Vwayaz bien long, zoli vwayaz. Pli gran kado, vinn Moris. Moris, Moris, Moris. Sa, mo vinn Moris pou lanbians, pou sega lor laplaz. Antou, 308 pasaze ti abor sa Boeing 387-900 Dreamliner la. Se enn klasik dan flot Neos. Lalign Neos inn razout Moris dan so rezo. Can't wait to see, you know, the beautiful beaches, the national park, and enjoy the family time here. Italiano. Christmas and Happy New Year. Bueno, ¿cuántos giorni stiamo qua? Seven. One week. Therefore, will be a great opportunity for Se enn gro loportinite pou bann Morisien, bann seki anvi vizit Litali pou kapav benefisie par sa vol direk la, ek boukou bann Italien ki kontan pas zot vakans dan Moris, e sa vol la, li pou dan zot lavantaz. Avion la dekole sak mardi depi Milan, li al Rom avan li ariv Moris merkredi. On va encore une fois avoir une croissance touristique de l'Italie à Maurice, mais aussi on permet de relier les passagers entre Maurice, donc les Mauriciens à l'Italie. Neos inn fonde an 2001. Flot aktiel Neos, li konpran 15 avion ki deservi 53 destinasion dan lemond. Anou koz aster la ekotourism ki form parti dan nou lindistri touristik. Sa mwa la, Lil aux Aigrettes ti a loner pandan 5 minit dan zournal televize 20 heures dan France 2. Plis ki 6 milion telespektater inn kapav dekouver sa sit ki finn klase kouma enn rezerv natirel. A note osi ki Lerop, li res enn de nou bann marse tradisionel. Et ce soir, dans votre 20 heures, on vous emmène sur l'île des Aigrettes, site naturel préservé à l'est de l'île Maurice. Les visiteurs du jour viennent de Suisse, d'Allemagne ou d'Angleterre. Sa reportaz la finn pas dan zournal 20 heures lor France 2 an sa mwa desam la, metan an avan bann zefor deplwaye par bann lotorite Moris ek bann ONG pou prezerv sa rezerv natirel la ki sitie o larz de Mahebourg. L'ONG a aussi réintroduit des tortues géantes. Les tortues de Maurice avaient été décimées, alors ils sont allés chercher une espèce similaire qui vit aux Seychelles. Plis ki 6 milion telespektater finn insi kapav dekouver faun ek flor andemik de Lil aux Aigrettes. Lerop etan nou marse tradisionel, bann inisiativ koumsa zot ed pou akrwatr vizibilite destinasion Moris, sirtou opre bann touris ekolo. So this is Big Daddy. Voici Big Daddy, c'est notre Playboy. Yes. Les tortues sont essentielles car elles répandent les semences dans leurs excréments. Maurice, se pa inikman enn destinasion balneer. Nou ena osi linterier di pei. Azordi, boukou laksan pe mete sirtou lor bann aksion soutenab. Li krisial ki nou kontign mintenir nou vizibilite sur le marché français, d'une part pou ki nou res dan latet de bann vwayazer potansiel e osi nou bann regilie. Tourism dan respe lanvironnman, li favoriz devlopman dirab e asterla li bien privilezie atraver lemond. Vizit sa rezerv natirel la, li ofer enn veritab imersion dan natir orizinel de Maurice. Dayer, zestion dirab de Lil aux Aigrettes linn vinn enn referans internasional an matier ekotourism, restorasion abita natirel ek prezervasion bann espes rar. Le programme de réintroduction d'espèces ici à l'île aux Aigrettes a tellement bien fonctionné que dorénavant, certains spécimens de plantes et même certains animaux comme les tortues. Emision Focus de la rédaction li axe lor sitiasion enerzetik atraver lemond, akot Moris osi pa'nn finn epargne. Enn de bann mwayin pou kapav zer sa sitiasion la, se bizin ekonomiz elektrisite a tou pri. Enn emision a swiv lor MBCN apre zournal televize de 19h30. Alim lalimier pou nanye kout nou bien ser. Ou ti kone ki enn laparey an standby manz kouran ziska 25 % so itilizasion reel? Non, mo tegn mo lalimier, la mo get televizion. Masinn a lave se parey. Pou nou pa met li de trwa fwa, si nou atann li gagn sa kantite kilo. Kan nou pa pe servi enn zafer, nou bizin tegn li. Pa les li standby pou kouran pa marse, be nou pran labitid nou tegn li. Nou ena 410 031 konsomater rezidansiel. Mo dir ki sa revizion tarif elektrisite pou sa kategori de konsomater la, li pa pou tous 350 052 menaz. Si nou diminie nou konsomasion kouran, nou tou pou sort gagnan ek nou pou protez lanvironnman nou pei. Nou propoz zot viv bann gran evennman lokal ki finn mark laktialite sa lane la, sirtou avek leve bann restriksion saniter, bann gro sezi ladrog, dosie Chagos, entre autres. Enn emision a swiv zis apre emision Focus lor MBCN ek MBCSat. A lapros fet fin dane, bann magazin pe deza akeyir bann Morisien ki pe fer zot asa pou bann fet. Parmi bann elektromenaze ou ankor bann dekorasion Nwel ki plis interes bann konsomater. Enn lekip de la redaksion ti al a la rankont bann konsomater dan Rose Hill. Zordi dan Rose Hill, malgre ti pe fer bien so, ti ena enn gran mouvman e tou sa pandan sezon de asa de fin dane. A kat zour de Nwel, nou finn anvi konn bann gran sanzman ki bann Morisien pe anvi fer dan zot lakaz. Mo'nn vinn swazir enn, parski pou nou ena inpe tro vie. Alor, nou deside, nou dir nou pran enn, kouma fet fin dane la, nou gagn enn tipe larzan, enn ti soz, promosion. Alor, nou dir, be, nou zet enn koudey anmemtan. Dan sa komers la, meb ek bann elektromenaze, zot tre an demann. Pour cette année-ci, bann klian, zot pe beaucoup porter sur les meubles, surtout les sofas. Électroménager aussi, nous avons une grande variété. Et comme s'il y a un choix pour tout le monde, de petit prix. Et ça aussi, ça marche. Nous avons des télés, nous avons les friteuses, nous avons surtout les air fryers qui marchent très bien en ce moment. Sertenn personn finn prefer fer zot asa avan pou evit lafoul an desam. Me an sa peryod la, zot pa finn kapav reziste a lanbians lor semin ek bann animasion dan bann magazin pou fer zot plezir ek bann lezot. Anfin, mo fer shopping la, be mo trouv sa interesan, mo vinn pran li enn de la, enn de fler. Nouvel an, akoz sa, nou aste, fer lamezon vinn zoli. Mo garson fek marye, mo vinn pran frizider pou li, san ki li kone, mo pe fer enn sirpriz pou li. Pe donn li enn kado Nwel plito. Mo pa fer li souvan, me par an, kan mo pe kapav, mo pe fer li enn ti renovasion, inpe sanz fler, sanz rido, sanz inpe kiksoz dan lakaz. Kan paran pe vini, pe trouve inn sanze inpe. Lavant li pou ankor ogmante a lapros de Nwel, le 24 desam, bann komers pou res ouver ziska bien tar. A lokazion Nwel, Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel inn organiz enn zourne antie dan kaze la pou bann zanfan dan larezion. Le 14 desam, tou bann aktivite dan Kazela Nature Park ti gratis pou bann zanfan rezion Lwes, enn inisiativ minis Avinash Teeluck, ek dan lapremidi, seremoni partaz kado finn koumanse avek lorkes François Mitterrand. Mo'nn gagn sak, mo'nn gagn lapintir, mo'nn gagn pentel, mo'nn gagn palet. Mo'nn fer bann aktivite, mo'nn zwe, mo'nn al get bann zanimo, mo'nn al dan safari. Mo'nn al dan safari. Apre mo'nn al get bann zanimo. Apre mo vinn la. Mo'nn gagn sak, palet pou al lekol. Minis Lar ek Patrimwann Kiltirel finn tenir a met lazwa dan leker santenn zanfan ki finn gagn materyel lekol pou zot trimes an 2023. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel, avec les jouets familiers, n'oublie pas mon petit soulier. Pour nous, c'est un plaisir d'accueillir les enfants de la région à Kazela. Depuis un bout de temps, on met l'accent beaucoup sur ce qui est en train de se passer dans la région et aider, parce que c'est tous les enfants qui vont grandir et Kazela forme partie de cet endroit. Lamizik, cosplay, aktivite dan park Kazela ek kado, an prezans bann personalite inportan, lazourne ti enn sikse ek sirtou memorab pou bann zanfan sa rezion la. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. 17em konvansion Pravasi Bharatiya Divas 2023 pou fer di 8 o 10 zanvie 2023 dan Indore, Madhya Pradesh, dan Lind. Sa evennman la pou reyni bann reprezantan de la diaspora indienn. Apre de lane pandemi, pou ena bann delege depi plis ki enn sinkantenn pei, parmi Moris. Dan enn kominike, Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel inn mansionn bann dispozision ki pou ena pou bann partisipan. Dan kad partisipasion bann delege morisien dan 17em edision Pravasi Bharatiya Divas 2023, ki pou ena le 8 ziska le 10 zanvie lane prosenn, dan Indore, dan Lind, Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel ape inform bann partisipan ki de lazans vwayaz finn exprim zot volonte pou ed zot. Li pou donn enn vol lokal ale-retour Mumbai-Indore. Bann partisipan pou bizin kontakte sa bann azans vwayaz la pou bann lezot linformasion. Lot kote, bann partisipan ki'nn inskrir bizin kone ki zot bizin ranpli zot form pou demann enn viza anlign, seki disponib lor sit internet Haute Commission Lind dan Ebene, avan dime, zedi le 22 desam 2022 o pli tar. Zot bizin osi konplet tou bann formalite avek bann dokiman ki neseser. Bizin kone ki vaksinasion bann partisipan ki finn inskrir dan konvansion, li gratis. Tou bann pasaze ki pe vinn dan Lind, zot bizin finn fer zot vaksin Covid, savedir de doz ninport ki vaksin ki rekonet par l'OMS, omwin 15 zour avan zot vinn dan Lind. Oka kontrer, zot pou bizin fer enn tes PCR negatif ki finn fer o pli tar 72 er avan ki zot rant dan Lind. Plizier aktivite ti fer dan kad Patients Day atraver pei, ti ena enn remiz kado a bann zanfan ek bann aktivite kiltirel ti osi o program. Petit Papa Noël. Pandan sa peryod fin dane la, bann lopital dan Moris pe retrouv enn er de fet. Bann kado distribie a bann pasian pou soutenir zot ek remont zot moral. Isi dan lopital Brown Sequard Mental Health Care Centre dan Beau-Bassin, enn remiz prezan finn fer dan kad Patients Day. Bann lezot aktivite finn ena lie kouma isi dan lopital Montagne Longue, enn moman pou rekonfort bann pasian ek ankadre zot pou enn meyer epanwisman. Trwaziem zour kolek disan azordi, mem tandans kouma yer, anviron 486 volonter ti prezan azordi lor Lesplanad Port-Louis pou donn zot disan. Sif yer ek zordi, ototal 1208 pint disan inn kolekte. Demin se dernie zour donn zot disan. Anou ekout prezidan Blood Donors Association, Dewanand Hossen. Nou pe fer enn lapel a lapopilasion, a lafami morisienn. Demin, se la dernier zourne e nou pe atann ki nou gagn ankor 400 pint de san ou mem plis pou ki nou ariv nou target ki nou'nn mete, setadir 1500 pint de san. Ena boukou bann pasian, boukou nou bann fami ki dan lopital, dan bann klinik prive, pe atann sa disan la pou zot gagn zot gerizon. Demin, zedi 22, kolek de san pe koumanse apartir 8 er e li pou termine a 17 er. E li pou non-stop, pena ler manze, bann staff inn fini prepar zot pou sa. Li pou koumanse 8 er, non-stop ziska 17 er. E nou invit zot vinn dan lakour de la minisipalite de Port-Louis, vini pou donn zot disan. Aktielman an vizit a Moris apre 24 an, Giriraj Swami Maharaj de International Society of Krishna Consciousness finn rann enn vizit de kourtwazi o prezidan de la Repiblik, Prithvirajsing Roopun, dan State House azordi. Zot finn diskit plizier bann size ki lie lor laspiritialite ek bann valer lor Krishna. Anou ekout aster la Giriraj Swami Maharaj. We have personally experienced Nous avons personnellement fait l'expérience des bienfaits de la conscience de Krishna en suivant les instructions données par Sri Krishna dans le Bhagavad Gita. Nous voulons donc partager notre connaissance avec les autres. N'importe qui peut chanter le nom de Dieu tel qu'il est dans ses Écritures. Il n'est pas nécessaire que ce soit Krishna. Dans la mesure du possible, nous avons conseillé aux personnes de suivre les principes qui les aideront à purifier leur existence. That will help them to purify their existence. Lor plan internasional, ti ena enn seism dan lenor Kaliforni, akot finn ena de mor. Sa seism la inn provok bann eboulman ek finn priv enn milie dimoun elektrisite. Volodymyr Zelensky pou zwenn Joe Biden dan Lamezon Blanch akot pou ena bann sef de fil Kongre amerikin ek bann eli ki sieze osin enn komision parlmanter lor lasekirite nasional. Prezidan ikrenien pou osi exprim li okour enn sesion plener dan sa kongre la. Anou get nouvel letan aster la, bann niaz ki finn devlope dan sidwes pe disipe gradielman, pou ena enn zoli letan lor lil an zeneral aswar ek demin matin. Dan lapremidi, lesiel pou vinn niaze dan sidwes ek dan lesid avek bann lapli lokalize. Soley pe leve demin 5 er 27 ek li pe al dormi 18 er 49. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.